20 Killa Bagma Constituency Tipra Mothani Batainai Purna Chandra Jamatia 17,082 Manwi Kwpwlai Wngkha Haino Teiwaisa Haphango Phaimani Bagwi salo khatungjakmani Koksakha Tipra Mothani Batainai Purna Chandra Jamatia DTADC Songbari War 28 Asukthani Bisingo 24 Asuktayo Kwpwlai Wngkha Tipra Motha Salo Kwpwlai Wngkha 20 Killa Bagma Constituency Tipra Mothani Batainai Purna Chandra Jamatia 17,082 Manwi Haino Bini Asuktayo Batainai BJP ni candidate Manka 8,908 Salo BJP no 8,178 vote by Chini Kwpwlai Wngkha Tipra Mothani candidate Purna Chandra Jamatia Haino Salo Jongbari Phaimani no tuyi Koksakha 20 Killa Bagma Constituency candidate Purna Chandra Jamatia Bagma jaga Chini Tipra Mothani Phaimani Bagwi hastini joto lukurokno jara Chini Tipra Mothani candidate no support khainai borokno belai kha hambai tei jara jengno bodo ya borok gণতন্ত্র no bisas khayu bodo nai rok borokno bu hambai ya pharu jeng chini elakao shanti ma tongnai kaham purunke ma tongnai chini hamjakmani no jeng tei bu kusugo mati sanai jara jeng bai miliwi tongnai borokno bu belai kha hambai ya pharu tei chini worker kormi rok no bu hambai ya pharu chini maharaj ni ashirwad bai jeng haini hai jonogon jengno poito sawi haini hai edisi to mani bagwi joto edisi amsani borokno belai kha hambai ya pharu sar bese vote manai Kwpwlai Wngkha 8,900 ni kisah pai 8,900 ni apa pai jeng Kwpwlai Wngkha 17,085 sar nang joy mani yaklon nang sar bubak rona nang se saharka tabung maharaj bai Koksakha bai ekontar sedang maharaj bai Koksakha bai ka jeng maharaj no hambai ya pharu sar nang dur camping ko jeng lukurona jeng kok awai ramar kok filai mar ozor bol o korona nang bomai khlainai ta pasang ka ba jeng tabo party ni executive by Koksakha jeng bahai ke busnango rono ni dikhaine bahai ke Koksakha bahai ke lukro bai mangai musung desion na jane sar bese round jar lekha jagai Kwpwlai Wngkha sar bese jar saite round lekha tabo bai ka sarve do mancha alo di Kwpwlai Wngkha ekrono mun hambai ya pharu jeno bodo mani bagwi tei jeno hamjakmani bagwi belai ke chini lukurokno chini amchani especially borna hambai ya pharu sar 1 to 4 jar je round lekha jangmani apo counting khai pro ni mang de apo tong jaga no majority jeng mau tinta polling station no jeng chekha duita o borabor ka baki 41 polling station no jeng leading byapok margin bai jeng leading khai Jinania, ajukai ni bagia, kebono pan punungania, parti sarti henai tunania. Salo board lekha Phaimani yakulo Killa Bagma Constituency ni candidate Purna Chandra Jamatia no namjak sogoi tlangka amsani lukorok haino Salo khatungjakmani bisingtwi lukorok lamsok phaiga
Punishment Robin Cocktum Chini Khorang.